Mosi lekhathot masa, Genesis kiti, Semtilbu bung 41. Joseph in Pharaoh mang alepeh. Chang 1. Kum ni nungin Pharaoh chun mang ana neijin ahile vetan, ama vadung panga ana dinge. Chang 2. Hichun vetemin, vadunga kon chun bongpi sagi ajolsel cheh le athao tahtah cheh ahung kaldoh uvin, pengdo lah a chun alhauvin ahi. Chang 3. Chujouvin vetan, amaho nunga chun bongpi sagi ma gudoh sehsohna agona gongthei vadunga kon chun ahung kaldoh uvin, vadung panga chun bongpi dangho koma chun ading uvin ahi. Chang 4. Hichun agudoh sehsohna agona gongthei bongpi ho chun ajolsel sela athaova thao thei bongpi sagi chu ane jou tauve. Hichun Pharaoh a imut ahung khang tai. Chang 5. Chuin a imu kit in ahile, mang ani lhinna anei kit e. Hichea chun vetan, changkung vui sagi bot lep a, ahoiya hoithei changphung khat a ahung dohdoh in. Chang 6. Chujouvin ven, hiche ho nunga chun nisolam khohuijin ahin sem geusa changvui geu thitthet sagi ma ahung dohdoh kit e. Chang 7. Chuin changvui geusa ho chun changvui bot lep a hoi tahtah sagi chu ane jou tauvin ahi. Hichun Pharaoh ahung khangin ahile, vetan, hichu mang ana hi. Chang 8. Hijeh chun jingkah in alung atheh ten phat in, aman jong mi asolin, Egypt gamsunga mitfel doi themho jouse le miching jouse agakousah tai. Hitichun Pharaoh in jong amaho chu amang aseipeh in ahile, Pharaoh henga aledohpeh thei khatcha jong aum tapouve. Chang 9. Hichun juvaihom lamkaipan Pharaoh jah a hitin aseije, keiman kana themmona ho pi tunin kageldoh e. Chang 10. Pharaoh asoh teni chunga alung ahanna, kei le an vaihom lamkaipa, in ngah lamkaipa, mi henna ina eina koi lhonin ahile. 11. Keinin jong jan khat sungin ama ahin kei kahin mang khat cheh aledohna toh umtha cheh khat kana nei lhonin ahi. 12. Hikoma chun Hebrew mi in ngah lamkaipa sohpa chu keini toh kana umkhomin, keinin jong ama chu kaseipeh lhona ahile, aman jong kamang lhon keini dingin amichang cheh a, ama ama mang dungjui cheh in eiledohpeh lhonin ahi. 13. Chule aman eiledohpeh lhon bangbang chun ahung guilhung cheh e, keima kana toh ngai ngai eikitohsah in, an vaihompa akikhailet tai, ati. 14. Chuphatnin Pharaoh chun mi asolin Joseph chu agakousah in, amahon jong Joseph chu songkul khuh sunga konin ahin lhohdoh loi jeng uvin ahile, aman akhamul akivon, avon akikhelin, chujouvin Pharaoh henga ahung lut pai jeng tai. 15. Hichun Pharaoh in Joseph jah a, keiman mang khat kana neijin, hiche chu aledoh thei a aum tapoi. Ahin nang hin mang kisei najah a ahile, naledoh thei jing jinge tia nachungchang thu kisei kana jai, ati. 16. Joseph chun Pharaoh adonbutnin hitin aseiye, kei hipong katin, Pathen in Pharaoh chu lungmonna lam khat in hin donbut tei nante, ati. 17. Hichun Pharaoh in jong Joseph jah a, kamangin vete, keima vadung panga kana dingin ahile. 18. Ven, vadunga kon chun bongpi sagi athaova thao thei tijol sel sel cheh ahung kaldoh uvin, pengdo lah a chun alhauvin ahi. 19. Chujouvin amaho nunga chun vetan, bongpi sagi ma hali setsetna gudoh setsot jeng agona gongthei ahung kaldoh uvin, hitobang gancha melse chu Egypt gamsunga kamu kha hih laije. 20. Hitichun hiche bongpi gong setsot gudoh vetvut ho chun bongpi thao chet sagi chu ane jou tauvin. 21. Amaho chu aneh jou tah vang uvin, koiman aneh jou lam u ahedoh deh pon ahi. Ajeh chu amasanga bangbang chun alhet thethu nalai uvin ahi. Hichun kei jong kahung khangdoh tai. 22. Chuin keiman kamangin kamu kit in, vetemin, changkung vui sagi, changphung khat seh a ana pengkhom uvin, aboh alhing in aphathei lheh jenge. 23. Chule changvui sagi ma chu akivei geusa, akeuseh cheh, nisolam khohoi mut geusa cheh khat ho nunga chun ahung dohdoh uvin ahi. 24. Chuin changvui geusa ho chun changvui phachengse chu avalhum soh kei tauve. Hiche thu hi keiman mitfel doithem ho jah a kaseipeh in, ahinlah koimacha kakoma ahilchen thei a aumpouve, ati. 25. Chuphat in Joseph chun Pharaoh jah a, Pharaoh mang teni hi thakhat ahin, Pathen in athilbol got chu Pharaoh koma ahin phondoh ahitai. 26. Hikoma bongpi hoi sagi ho chu kum sagi kiseina ahin, chule hikoma changvui pha sagi jong hi kum sagi ma kiseina ahibouve. Hijeh chun amang hi thakhat ahibouvin ahi. 27. Chutengle hicheho nunga hung kaldoh hikoma bongpi sagi lhepthet thua gudoh setsot ho chu kum sagi kiseina ahin, chule nisolam khohoi in asem geusa changvui geusa sagi ho chu kum sagi kellhah ding kiseina ahi. 28. Keiman hitia Pharaoh kaseipeh banga chu Pathen in athilbol ding chu Pharaoh ahin musah ahitai. 29. Ven, ahung lhung ding kum sagi sunga hin Egypt gamsung pumpia imama hung thalhingset intin. 30. Hiche joule chun kum sagi ma kel hung lhantin, chutengle chun Egypt gamsunga imama ana thalhin chu kisumil gama kellhah chun agamsung abah gam jeng ding ahitan. 31. Chutia hiche nunga hung lhung ding kellhah ding chu akhoh behseh jeh chun agamsunga imama athalhin lam kihedoh louhel ding ahitai. 32. Chuti chu ahin Pharaoh in mang avela nanei kitna ajeh pentah vang chu athilsoh ding hi Pathen in agontohsah ahitan, ahin tohdoh loi jeng ding ahitai tina ahi. 33. Hiche jeh chun tun Pharaoh in mi thil hethem le chingtah khat lhengdoh henlang, amapa chun Egypt gamsunga pansa jeng henlang. 34. Chujoule Pharaoh in thilsoh vetup ding mi pansah henlang, imama athalhin in kum sagi sung chun agamsoh hop nga dongkhom hen. 35. Chule amaho chun ahung lhung ding kum pha sunga anneh chengse chu lhohkhom u henlang, Pharaoh thu thua dingin khopi sungdunga neh dingin lhohkhom u henlang, ngah uleh. 36. Kum sagi sunga Egypt gamsunga kel hung lha ding doudohna dinga chu neh dinga ana kikholdoh thei ding. Chutia chu kellhah chun gam hi asuhgamhel lou ding ahije, ati. Egypt gamsunga Joseph vaihoma kipansah. 37. Athilsei chu Pharaoh mitmu le asohte jouse mitmun aphattoh lheh jengin. 38. Hijeh chun Pharaoh in asohte jah a chun, Eihon midang hichepa tobanga achunga Pathen lhagao umna mi hi imudoh jou mong dingu hinam, atin. 39. Hijeh chun Joseph jah a chun Pharaoh in, Pathen in hichengpi hi nahetdohsah tah jeh hin midang koima nang banga thil hethem le aching umlouva ahi jenge. 40. Nangma ka insung semangpa nahi ding, kamite jong abonchauva nangma kama bou chon ding ahitauvin, laltouna dola chubou keima nang sanga kaletjo maimai ding ahi, ati. 41. Chuin Pharaoh chun Joseph jah a, Ven, keiman nang hi Egypt gam pumpi semanga katun nahitai, atin. 42. Hitichun Pharaoh in akhutna amohol khutjem chu asutlhan Joseph khutna abupeh in, tupat ponnem hoitahtah ponsil asilpeh in, chule angonga sana khivui aga opeh tan ahi. 43. Hichun ama chu akangtalai ahoipen nilhinna chun atousah in, amasanga chun mihon, Dilsu vo, tin asam uvin ahi. Hitihin aman Joseph chu Egypt gam pumpi semangin ana pansah tai. 44. Hicheng kalval jong chun Pharaoh in Joseph jah a, Keima Pharaoh kahin, ahivangin nangma thulouva Egypt gamsung pumpia hi mihem koimacha akhut alap a, akal ason theilou ding ahi, ati. 45. Pharaoh in Joseph chu amin Zaphenath Paneah asah in, chule On thempupa Potiphera chanu Asenath chu ajinu dingin apetai. Hichun Joseph in jong Egypt gam pumpi agakhol soh keijin ahi. 46. Egypt lengpa Pharaoh koma anatong dinga alut chun Joseph kum 30 alhingtai. Chuin Joseph chu Pharaoh angsunga konin apotdoh in, Egypt gam leiset pumpi agakhol soh keijin ahi. 47. Chujouvin imama thalhinna kum 7 sung chun leiset jong agapha lheh jenge. 48. Egypt gamsunga imama athalhin pet kum 7 sung chun an neh ding alhoh kholkholin, chule khopi tina akhol soh keije. Akhopi tina chun akimvela lou jaova kon an neh chu akholkhom cheh in ahi. 49. Joseph chun chang chu asungkhom khom jengin, twikhanglen pang nel dijat aphahsah a, atam behseh phatna atena jeh um theilouva amoh ngah jing masangsen asungkhome. 50. Kelhah kum hung lhun masang chun On thempupa Potiphera chanu Asenath chun Joseph dingin chapa ni ana hinpeh in. 51. Joseph in apeng masapa min chu Manasseh asah e. Ijeh inem itile aman aseijin, Pathen in kathohgimna jouse le kapa insung pumpi eisuhmilsah tai, ati. 52. Achapa ani lhinna pa chu, Kagentheina gamsunga Pathen in cha le nao eineisah tai, ati jeh in amin Ephraim asah in ahi. 53. Chuin Egypt gamsunga haona kum 7 chu ahung beitan ahile, 54. Joseph sei bang chun kelhahna ding kum chu ahung lhung pan tan ahi. Hitichun gamtina kel alasoh keitan, ahivangin Egypt gamsunga chun an neh aum nai. 55. Egypt gam pumpi jong ahung kel phat uvin, mipin Pharaoh henga an neh ahin thum cheh tauve. Hichun Pharaoh in jong Egypt mite jah a, Joseph henga cheuvin lang, aman naseipeh peh u chu bol jeng uvin, atipeh e. 56. Chuta gamsung pumpi kel alhahsoh phatnin Joseph in changsal jouse ahongdoh in, Egypt gamsunga kel akhoh behseh phat chun Egypt mite henga ajoh joh tan ahi. 57. Hiche kalval jong chun leiset pumpia kel akhoh behseh phat chun leiset mi jouse Egypt gama Joseph henga chun chang kichoh din ahung tauve. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.